deber de la atalaya. Regeneración, de vida o de muerte. Gritarán, por lo que verán. Quedarán sin hablar. Y verán, quién yo soy. Todas las señales, que vienen, más. Que se aperciban, y se preparen. Que los tiempos, están cerca, muy cerca. Escribe. Almas, adúlteras, que no quieren escuchar, el llamado, que les hago. No entienden, que es por el bien, de ellos, mismos. No tienen, temor. Pero cuando, abran, los ojos, y los oídos, se darán cuenta, de todo. Y será muy tarde. Ya no podrán entrar, en el arca. Que se les ofreció. Que se les estuvo, llamando. Y no obedecieron. Será muy tarde, para ellos. Cuando despierten, en aquella, oscuridad. Serán tiempos. De oscuridad, física, y espiritual. Oscuridad, de la cual pudieron, escapar. Pero escogieron, por ellos, mismos, caer, en estas tinieblas. Hoy se les llama. Hoy que todavía, tienen la oportunidad. Escuchen. Escuchen, no dejen, de escuchar, porque será tarde. A todos aquellos, verdaderos. Pongan atención. Que cada día, que pasa, están más cerca, de su redención. La cual, yo les di, por medio de mi sangre. Yo, pagué, por todos. Pero los ciegos, y sordos, no lo quieren, entender. Mi camino. Es fácil, de caminar. No es difícil, no es difícil. Se creen, valientes, y de valentía. No tienen nada. Ya que un valiente, camina, por fe. Y no por vista. Muchos dicen. Que yo soy un Dios injusto. Porque quieren, obtener las cosas, como ellos, quieren. Pero yo soy un Dios justo. Que da justicia a quien la merece. Voy pronto, por mi pueblo. Estén listos. Será en un abrir, y cerrar, de ojos. Entra tú, hoy. Y ven conmigo. Mi juicio, caerá, sobre todos, esos, ignorantes. Que no quieren entender. Soy Dios de amor. Pero soy fuego, consumidor. Los llamo, hoy. Que todavía, hay tiempo. Hija. Dile a mi pueblo, que se pongan, la armadura, bien puesta. Y que peleen, esta batalla. La cual, la ganarán. Si son obedientes. Nadie llegará al final, del camino. Camino fácil, que yo les ofrezco. Camino suave, de caminar. Aquí verán, mi luz. Al final. Y todos, los que alcancen, esto. Brillarán, por la eternidad. Todo, tiene su tiempo. Y el tiempo ha llegado. Tiempo, que yo he determinado. En el pueblo de Dios, hay victoria. Victoria, que yo les di en la cruz. Ganada, por mí. Les tengo preparado, en mi reino. Cosas que no se imaginan. Cosas extraordinarias. Cosas que no se imaginan. Porque en lo terrenal, no existen. Hija. Hija, pronto, viene el tiempo, en que la higuera, dará su fruto. Y sabrán que, yo soy. Ya el tiempo está cerca, para mi pueblo. Para la nación amada. Todo llanto, y sufrimiento, terminará. Deber de la atalaya, regeneración, de vida, o de muerte. Arrepiéntete. Si has sacado, a Dios de tu corazón. Han sacado, a Dios de las iglesias. Han sacado, a Dios de sus casas. Han sacado, a Dios de los países. Pero Dios los mantiene, en su corazón. Porque Él ama las almas. Y no quiere que nadie se pierda.
Es por eso que te está advirtiendo. Es por eso que te está llamando al arrepentimiento. Es por eso que tiene sus atalayas, sus profetas, para que hablen y adviertan al pueblo de todas las cosas que están por venir. Que no es nada bonito. Es grande lo que viene. Mucho sufrimiento, mucha muerte. No es que te queremos asustar. No, no. Es porque te amamos. Y deseamos que estés preparado. Cuando vengan esas grandes calamidades y tormentas a la tierra. San Lucas 21:25. Entonces habrá señales en el sol, en la luna y en las estrellas. Y en la tierra angustia de las gentes, confundidas a causa del bramido del mar y de las olas. Esta es su palabra en la Biblia. Esto es lo que el Señor me dijo. Sacaré el mar de su cuna y los ríos de sus caudales. Deber de la atalaya. Regeneración de vida o de muerte. Palabra del Señor, recibida por la madrugada. Hija, diles que yo bajo con fuego. Fuego que purifica. Fuego que quema. El Señor me manda a que les diga. Aunque usted no lo crea. Yo solo cumplo con las órdenes que me da mi Rey. Él desea que te prepares, que no duermas más. Porque lo que viene será fuego. Fuego consumidor. La gloria es para el Señor. Deber de la atalaya, regeneración de vida o de muerte. Pronto. Pronto dice el Señor. Como portavoz del Señor. Me ha ordenado que levante mi voz. Me ha mandado a que les avise. Y yo le obedezco a mi Señor. Y les aviso. Y no me cansaré de avisarles. Escuchen o dejen de escuchar. Lean o dejen de leer. Oigan o dejen de oír. Crean o dejen de creer. Viene juicio. Prepárense. No amontonen cosas materiales. Porque todo será deshecho. Guarden lo necesario. Lo urgente. Lo que te va a servir. La tierra seguirá gimiendo por un período más. Y luego el Señor la moverá. Como dice su palabra. La moverá como un borracho. La novia del Señor. Seguirá esperando. Pero ya no será largo. Él vendrá y la llevará con él. Limpia tus vestiduras. El Señor purificará a su iglesia. Recuerda. Juicio. Y después el arrebatamiento de la iglesia. Que no te digan, que no te cuenten. Porque a lo mejor te mienten. Ya que en los mismos altares están los mentirosos. Que le dicen al pueblo que la iglesia no pasará juicio. Yo no estoy para jugar con la palabra del Señor. He sido llamada para ser su portavoz. Y trato de hacer mi trabajo. Y cumplir con sus órdenes. Ya que todo lo que hago, todo lo que digo, y todo lo que soy, es por mi Señor. A quien amo con todas mis fuerzas. Mi corazón. Mi mente y todo mi ser. Te aviso hoy. Que viene juicio, viene juicio. Y la novia, desde ya, debe de estar lista. Dios los bendiga. Deber de la atalaya, regeneración de vida o de muerte. Cristo nos dejó dicho. Todas estas cosas que estamos viendo hoy en día. Bramido del mar y de las olas. Grandes terremotos que sacan las aguas del mar. Y traen catastróficas consecuencias para la humanidad. San Lucas
21. 25. Nos habla de esto muy claro. Entonces, habrá señales en el sol, en la luna, y en las estrellas. Y en la tierra angustia de las gentes, confundidas a causa del bramido del mar y de las olas. Pero tú, si tú estás en Cristo, no temas. Ya que los entendidos sabemos que todas estas cosas tienen que suceder. Ahora, si tú no estás en Cristo todavía, si no lo has aceptado como tu Salvador, hoy es el día que lo puedes hacer. No pierdas más el tiempo. Que el tiempo se termina. Cristo ya viene. Cristo ya viene, y viene pronto. La paz del Señor quede contigo. A Cristo toda la gloria. Deber de la atalaya, regeneración de vida o de muerte. El Señor, en su misericordia, me llamó para ser su portavoz. Y me instruyó para que abriera esta base, de la cual salen los mensajes que Él me da, para alertar a todo el mundo que aún vive en tinieblas, sordos y ciegos. Él desea que todos vengan al conocimiento de su verdad, que su pueblo, que está durmiendo, ya se despierte, que el tiempo avanza, y hay muchos estancados en sus deleites mundanos, muy entretenidos en toda clase de sus vanaglorias, buscando más, cómo perderse, sin darse cuenta que eso es lo que quiere el enemigo de las almas, para así ganarlos para el infierno, lugar del cual no podrán salir jamás. Aunque muchos aún dicen, no, el infierno no existe. Pero yo te digo hoy, sí existe. Y muchos también dicen, no, Dios no hará nada, porque Él es amor. Pero yo te digo hoy, que Dios es fuego consumidor. Y eso es lo que Dios traerá a la tierra. Fuego puro. Fuego para consumir a todo aquel que ha desechado su palabra, que se ha burlado de sus profetas, que han blasfemado contra Él. Nadie quedará sin reprensión. Llorarán y se arrepentirán, pero será muy tarde. Cuando vean lo que les viene. El Señor te llama hoy a un despertar espiritual. Búscalo de mañana. Búscalo al atardecer. Búscalo de noche y al amanecer. Y tú dirás, ¿pero cómo puedo hacer eso? Y yo te digo hoy, si puedes. Prueba. Y verás. Su divino Espíritu Santo te guiará. Él mora en nosotros y es nuestro Maestro, nuestro instructor, nuestro protector, nuestro guía, nuestro todo, nuestro amado. Así que a pedirle a Él que nos ayude en todo lo que necesitemos. Mensajes dados a la hermana Marta Lima Solórzano. Deber de la atalaya. Regeneración de vida o de muerte.